Ani khapangni Tripurahani Lukuro Kokborok Shalo Norok Jotono Ani ham jakma tei Khakaham Yapharkha Astini Kokborokno Puar nani bagoi hafang kopangno samong botangro nahari tongo Aboni bisongo kaisa angkha hafangni bebag Group C by Group D sebuk toilak khani Kokborok by Bangla Kok Mannai no sep rajaknai O hafang no puila Kokborok kokno hafangnai samongo phonangui borong ruo Tripura haste asokhe hukumu mokumu by kupulo cheng jotono chorchatei research khaimani bisingtoi Kokborok kokno kuchugo tulangna nangnai chini kokno chini sinimu o kokno muthangui tulangnani jotonino bajatango Faidi jotono kathalai Kokborok kokno puar lanai angkha khalayo norok jotono hafangni o samongo yak by yak chuba lainai jotono kaham tongbaidi khulumkha